Peb los saib dua ib khub me nyuam nyuj ej nrau na. Tus dub ntawm no yog cab sab Nyuj Qha los yog sab tom pas dej Phav Npuj tod tuaj na. Tus no yog ib tug txawj kawg kiag nkaus li thiab. Tus tswv kuv kuj paub tsis zoo na. Yog muab coj los nrau nrog a cas Kaus Yias Lauj tus liab nram no na. Tus no uas nej ib txwm yeej pom sib nrau ua ntu zus los mus yog ib tug txawj txawj na. Nrau nyob rau peb cheeb tsam lub tshav no ces yeej yog tsis tau tawm kiag thiab yeej yog nrau raug ua ntu zus xwb. Zaum no peb txiav txim siab saib lawv muab coj rau nrau rau ib tug txawj kawg kiag thiab yog li peb sim saib seb ob tug ho yuav nrau li cas na. Nyias kuj txawv nyias muaj lawm thiab kuj tsis tau ntseeg tau tias puas yuav nrau zoo li qub lawm na kwv tij sawv daws. Sim tso seb li cas, cab kiag ob tug nyuj los li no ntag na. Khub ntawm no mas kwv tij sawv daws nej txhob ntsais muag nej thiaj pom lawm. Khub no yog ib khub nyuj txawj kawg kiag nkaus thiab kub zoo ib yam nkaus ntag, ob tug nyuj sib sib phim tas zog. Tus nram no qig taub zog, tus liab nram no qig taub thiab me zog na. Tab sis yus ho laib piaj qhov tias yus ho nyob ze nyob hauv tshav no ces thiaj txiav txim siab muab tso nrau xwb. Tus dub no mas yog tus loj zog siab dua thiab tuaj. Nej ntsia, nrau kiag li no ntag ob tug no. Raug kiag tus dub ib teg lawm ntag. Ua yog, raug kiag liab ib teg thiab ntag. Raug kiag liab ib teg thiab ntag, raug kiag dub ib teg thiab ntag. Ib leeg mas ib teg lawm. Dub siab zog me ntsis thiab dub nyuj loj zog na. Ob tug no ces nrawm ib yam nkaus ntag. Raug liab ib teg ntxiv thiab ntag. Ua rau liab xawb tas li thiab. Raug kiag dub ib teg thiab ntag. Ob tug no ces nrau sib pauj nroos ntag. Ua rau dub tau xoom xais kiag lawm. Tej zaum dub yuav muaj lub tso xoom xais kiag lawm ntag. Ib leeg mag ob teg ib yam nkaus. Dub khiav kiag lauj. Liab kuj yuav mag muaj ob teg peb teg sab kawg kiag nkaus lauj. Npaj no yog txhob yog tawv ces yeej nyob tsis taus li thiab ntag. Raug dub muaj ob teg nkaus thiab ua dub pob ntseg pau tas li thiab ntag kwv tij sawv daws. Kuv yeej hais nej hais tias kom saib zoo khub no ces nej yuav pom xwb xwb. Zaum no nrau ua liab xawb tag nrho thiab rau qhov dub nrawm kawg kiag, tus dub nrau raug kiag liab ob teg nkaus lawm. Liab kuj nrau raug dub muaj ob teg peb teg thiab tab sis kuj nqa tsis laib li txhia zaum thiab na. Ua rau liab kuj xawb thiab nrug pes zog lawm thiab ntag, yog txhob yog tawv tawv ces yeej tawm thiab kwv tij sawv daws na. Zoo saib kawg kiag, khub no yog leej twg twv nyiaj ces ces ris yeej tshee xwb xwb ntag kwv tij sawv daws na. Saib li no xwb, tsis tau zoo siab thiab tseem tsis tau kam tawm li ntag. Rau tas zog kwv tij sawv daws, khub no ces lom zem tiag tiag, kuv tus thaij xwb los kuv yeej tshee li tshee thiab xwb ntag. Lom zem kawg kiag nkaus lawm. Tus dub cab kiag los li no pem no lawm. Tom qab no peb mam saib dua na, khub no ces yog tso thaum twg ces yeej thiab pes ntsa nkais thiab os, yeej cuag ntseeb plev xwb kwv tij sawv daws, tsis dim dawb dawb kiag. A cas Kaus Yas Lauj tus no na, ib txwm yeej nrov koob nrov npe nyob rau peb lub zos ntawm no. Xiam tib qho tus nyuj qig taub thiab me zog xwb, yog siab ib yam nkaus tus dub ces yeej muaj chaw mus xwb ntag. Lom zem kawg kiag, saib li no xwb.